Alah minum bae obasamo Odila pau malang minum bae obasamo Waduh lah bakatan larang rantau pangaconyo Waduh lah bakatan larang rantau pangaco nanya onan tadi carito olah nombor ladu Okinilah kamasue Oka nombor latigo Cali YouTube larang rantau olah sinar lapadang Ola lola laina ya barisu kakak kita cari Omandanga kato dari ayah lalalo badan diri nopi sedang tekalo nopi tadi tinggal nopi jo ayahnya serato mande sekalian to bilang badan buyuang do Oris pae Jagolah dorisnya dari lalu de hari dingin cuy itu bajalan kaki sama seorang menurun setinjau lawi bajalan juo badaninyo oli tak badan bukan kamain bajalan telita telai cok kacang menjalang junjuang Oh bajalan tai sabantu alang menjalang gunung Tuhan
sabantu alangnya menjalang gunung badanan sadang lita bana bajalan juo sama sorang. Panek dek lamo di bajalan anggaran ado pukul ampe maningka ke pukul 5 orang tapi sumbayang subuh tiba di pasar Banda Bue Tuan. Tiba di pasar Banda Bue yo nampak musaji nyo orang sedang keluar sumbayang subuh seto nampak orang keluar ado pak gaek sedang baonda mairi onda dipandangi. Okinyo tukang mai duian onda nyo bagak-bagaan pak di badan Doris. Honyo bagaan di si Doris tadi. Apa nang kamai duian onda yo pak. Baik-baik lah pak badan apa. Agilah nasi ambo gak sepinggan. Lesari semalam pak dindak makan. Ambo nyusie di mama ambo pak. Ambo indah dopa ado bamande, ambo indah ado babapa, ambo anak yatim piatu pai jo mama kene usia pak. Oba itu bana kato badan Doris mencalik badan diri apa kok mungko lah balu-balu kok tangan lah balu-balu bantunya sudah kena tangan. Bantunya sudah kanai pai onde nak kandung namu doi ko iyo lasari semalam dindak makan naik lana eyate onda. Homola ke rumah badan apa sakadar makan jo minum nasi di rumah layado Tuhan. Nasi di rumah nak lai ado nyoba badan buyong Doris kama Doris nyoba onyo araga eko ndak bara jauh di pasar Banda Bue tinggal lai di tepi jalan masuk gang ketek ndak bara jauh. Di sini tinggal badan gaek baranti onda di laman rumah liau jagoan bini liau setola jago bini apa. Naiklah Doris dengan apa ambillah nasi ledik keto badaninyo pajakola sari semalam nindak makan dia. Anak kola sari semalam minda makan lagi makan ninyo namudo ba itu kato badan apa. Dia ambil nasi di bini apa alat-alat nasi ate meja makan lalai nak namudo lah makan badan buyong Doris. Salasai makan jo minum baru bertanya badan apa Tuan. Baru bertanya badan apa onde nak kandung namu doi bari lurui apa bertanya bari bana apa berundiang di kok kampung jo halaman dari ma badan yang tadi sia kok gala dengan namo. Mandang kato rupo itu di sinan Doris kemanjawi kalau jo namo pak kabasabui kalau nyo kampung jo alaman nambo aslinyo orang Solo makunci kampung keteknyo. Kalau nyo gala dengan namo ambo banamo buyong Doris pai jo mama kane usia pai.
saja kete mapai jo mama ala gadang sabantu iko tamat sekolah dasarnya usia wak di mama mande indah bapak indah dari Solo pak berjalan kaki. Ambo anak yatim piatu lai di tengah rimbo dalam bo panggil harimau lapi memakan badan diri ambo harimau indak lo ado ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu jawapan badan apa onde nak kanduang namudoi apa batanyo kana mudo. Jadi rencana badan Doris kapai kamar rencana Doris rumah siapa nambah 7 na rumah siaponyo nambah 7 mandang kata rupo itu onde apa dengan bana ndak ada rumah kabat 7 ambo batu bajalan seorang bajalan ndak tentu arah dopa mandang jalan ndak tentu arah baru bakato badan ninyo onde nak kanduang namudoi Hopado jalan dak tentu arah apa lah bau muana 50 apa indah ado bana ko ete ba itu pulo iyo lah bini badan apa ado bau mu ampe 5 gak seorang alun punyo anak Hopado badan angka mano-mano jo apa sajona Doris tinggana Ojo apa saja nak Doris tinggal nak tawang dinamo apa sianton namo badan apa jadi imam nak dimusaji ba itu katoliau kini kalau namo bini apa banamo siupi si emba itu kato badaninyo sianton namo baliau CCM namo bininyo lah jale di badan Doris kalau itu napa tanyo kalau iyo serupo itu terima kasih pak banyak-banyak rang lapa bagi makan rang awi bagi minum urang dak ado bapa milih urang dak ado badu sana namu apa membau Doris alangkah sanang hati Doris pak Alangkah sanangnya hati Doris mandanga katoco itu kini tumpak di badan Doris tinggal di hati ima rumah TCM 100 rumah Pak Anton kamar ado cie untuk Doris ndak ada kadi gaduh-gaduh baru wakato Pak Anton tadi tua tuna dalam kantong asoi mendanga kato rupo itu iko ijazah Pak badan ambo iko kolapor jo ijazah nyoca liek ma di badan apa sarato jo badan ete manggil yang ete jo apa memang yo hebat uta anak jadilah yang nak tamat dari sekolah dasar baru tamat badan namudo barisu apa saran masuk SMP di Padang Kona masuk SMP nak di Padang Komandang kato badan apa nak tangguang senang hati Doris senang mana di dalam hati jadi pak kato badan Doris agak nana risari tua biari sari tu saran badan buyong Doris lah masuk inyo ke SMP duduk di bangku kelas 1 apa lado mantan sama laki pandai bawa onda nyuantan tarui di apa sadang bantan baraja bawa onda dek capek penangkapan Doris lah pandai membawa onda tuan
la pandainya membaonda, la pandai membaonda seorang itu badan diri Doris, dek la pandai membaonda seorang bakato liau tumapa Anton tadi yo kabini badan liau nambah namo siete CM. Onde CM dengan bana tu ambil motor baru cie kau untuk badan diri Doris, untuk badannya basikola dia. Sayang apa bukan kamain kabake badan buyung Doris sedang dalam SMP kelas 1 nyo ambil anonda baru cie iyo kau untuk buyung Doris untuk baru ulang pai sekolah tuan. Di malo apa nak kasanang kok Doris selama jo apa nan solat nak namu tinggal selesai solat nyo mengaji ba itu bana buyung Doris apa jo ibu sayang bana anak ko ndak pandai malalala ndak tahu ken kamari. Sadang Doris tinggal jo apa dalam SMP kelas 1 kanai sekolah 2 balam taranggo ate tanggo manyang tahu rei ate pintu. Oh salam ta'azim badan kita tinggalan sekete tentang itu to japui mama badan Doris tuan. Oto japui mamanya badan Doris mencari Doris di daerah Solo lah sehari mencari Doris baduo jo badan nopi jo anak badan inyo nan Doris indak batamu alun basuo badan Doris. Menangi juo badan mama onde Doris say kemanakan mama maafkan badan diri mama di mako Doris kemanakan mama kemala pena. Oh badan Doris yonai kamara nak badan Doris badan nang sadang bujang tanggung badu sana indak nanado pai bajalan ndak bapiti lapa kama minta makan nawi kama minta minum lasala gadang na. Oh badan mama na inyo manangi ate onda sehari lah biar di mencari kamanakan ni indak batamu tuan. Oh tiba di rumah mama Doris menangi mama di kurisi aye mato badare-dare tekan aju kamanakan awak yo salah bake Doris kamanakan kontan badan awak inyo indah ado bamande dapek bau siari sanjo. Oh dapek bau sia dari rumah kamainyo kakapai taraso salah badan mama menangi mama di kurisi tuan. Oh menangi mamanya di kurisi duduknya mama sama seorang sedang menangi nangi juo bakato badan diri nopi onde ayah sayang jo nopi jangan menangi jolai badan ayah. Hokok lay ado suratan batamu jo bang Doris pasti batamu ya badan awak ba itu bana kato inyo iyolah kato nopi tadi. Oh basa-basa balaya badan ayah niatkan umur sama panjang kok layado jodoh basuh ba itu kato badan opi tuan. Oh
Oba itu kata badan nopi tinggal ninyo di sinan to bilang balik buyong Doris sedang ninyo ala sekolah. Dalam SMP nyo naik kelas 2 duduk di bangku sekolah 2 ala sehari 2 hari tiap tahun naik sekolah sedangkan naik kelas 2 satu tamat dari kelas 2 lan duduk di bangku sekolah 3 Sadang SMP pak kelas 3 bahasa nanyo kuasai namparatamu bahasa Inggris kedua bahasa Belanda ketiga bahasa Cina keempat bahasa Jepang yo itu dah inyo nanyo kuasai santiang bahasa kulit putih kok tiba tamu dari luar nan datang ke rumah sekolah si Doris tukang menghadapi Tuhan. Onan apa bahasa yang abdi hari baganti hari tiba waktu yo jangkonyo la tamat dari SMP masuk SMA badaninyo setelah masuk ke SMA duduk di bangku kelas 1 nilainya sangat rancak bana juru bahasanya santiang bantu itu solat rajin tiok waktu kok sempat sadang di bangku pelajaran kok tiba waktu solat mohon badan buyung si Doris meminta izin ke guru gak sabanta ambo kapai solat dulu ba itu bana kata Doris awak taat bagi agama Tuhan. Taatnya bagi agama sadang SMA badaninyo duduk di bangku kelas 1 tinggal ninyo di sinan to japui mama badan Doris agak digaik segala tahu nambah galah gaik segala pandai ba itu kalau badan liau nama mak dari si Doris dan ayah dari badan Nopi. Oh samanjaknya si Doris pai samanjak Doris laba usia kamanakan di badan mama entong manangi badan mama tadaga bake kamanakan onde Doris kamanakan mama pulang lalena. Oh badan Doris yonai odek mama entong manangi labuto mama pak badan Doris Tuhan. Laibo anak memandangi yo la badan upiak dopi onde ayah sayang jonopi jana ya manangi juo de ulaya entong manangi tiok malam ya manangi tiok hari ya manangi badan la kurui bantu iko la buto ya badan ayah yo ya Hojan manangi ayah nopi mambana ayah nopi kaya kok sempat ayah indah ado kabaan nasib ya. Nopi jomande harapan gadang bagi ayah kini ayah la buto pulo coaban ayah kamanangi nambang Doris ya indah kabang alit Tuhan. Oh jana ya menangi jua mohon awak kabake ayah nanaya tetap menangi onde nak kandung nopina bunuh saja lalai nak badan ayah kenapa jua ayah idwi awak lah butuh bantu iko kamanakan seorang dari ayah indak luado dona dake ayah dona. Hola salah gadang nak badan ayah yo nak
Hola salabana ya nopi ba itu kato badaninyo nopi manangi aya manangi hosamo manangi kaduonyo jo mande lama nangi pulo Tuhan jo mande lama nangi pulo indah disiko topalamo tinggaan sedang cuy itu nanopi tetap bersikolah dalam SMA juo kelas 1 Oba itu badan dirinya indak to bilang lamo bana ndak para lu dietong lamonyo sadang iyo bersikolah sadang sekolah bantu itu indak to bilang lamo tinggaan badan diri nopi to japui doris babalik Tuhan kita japui doris babali maalun saja badan doris naninyo sedang bersikolah duduk di SMA kelas 1 kanai sekolah 2 yo abiari baganti baganti pakan nabi pakan baganti bulan nabi bulan sabulan itu awaknya lah sekolah di sarana apa kandak nak kawalarang pinta ndak kawatagawa itu bana sekutiko indak to bilang lamo bana maalun saja badaninyo dek lalamo juo sekolah latamat dari SMA ijazah sudah di tangan lapor lama hola di baonyo na lapor ala di bawahnya babalinya buyang doris oh babalinya buyang doris sedang di jalan pakai Honda ndak lama kita bilangkan tiba katu yo jangkonyo sampai ditampik badan apa oh sampai ketampe Pak Anton tadi serato jo TCM di sinan badannya tadi ala sampai nyo ke rumah onda terletak ditampe nyo satu tiba di labu pintu baca assalamualaikum menjawe apa jo Waalaikumsalam kata apa nanete co itu pulo naik lana ate rumah yona ona lana ate rumah mandang kata rupo itu lasana ngati badan doris oh alala duduk dake apa agian ijazah dengan lapor oh apa sarato ambola tamat dari SMA iko malapor jo ijazah
Eko melapor te jo ijasa mandang kato rupo itu ndak guno to bilang-bilang lamu. Oh baru bakato apa jo ete onde nak kandung dorisna kama badanang nak menyambung. Oh kama rencana nak sekolah mandang kato rupo itu baru bakato badanenyo iyolah badan doris tadi. Hoko ambonyo tasra apa kama di apa nak katuju doris manurui kato apa Doris manurui pak kato apa mandang kato rupo itu baru menjawe badan apa kok dapet na apa bakanda kok boleh pinta kami badu kami ndak ado barana kami ndak ado bapa mili apa disiko na anak dagang orang disiko pendatang pulau bukan aslinya orang siko. Kok dapet kanda dari apa kok lai pinta kakak boleh ambil lah bidang nak ke doktoran kama jalurnya basikola na Mangko apa namu coy itu ada sejarah nak dahulunya waktu apa sedang bujang tangguang kami orang bansik dalam kampung sakit ayah jomande apa baru be ke rumah sakit piti kurang ube ndak dapet dona. Kalau ka mati kondaknya mati juga tapi matinya gaya apa mati lado pakai sabab kok dapet kandak badan apa ambil lah bidang ke doktoran di matu tampe basikola ba itu bana katoinyo. Kato sampai serupu itu kok iyo pak ambil jalur ke doktoran. Kok kasih kolam di sinan kok kau kuliah bidang kedoktoran masuk kaunan kota Padang Pai. Mandatar kaunan pak kota Padang ba itu kato badaninyo mandang kato dari badan doris de datar lenak kaunan kota Padang ku apa jalurnya itu ndak tahu barapiti beko apa carian. Kalau masalah biaya doris jangan takui itu tuh tanggung jawab apa masuklah badan nang bidang kedoktoran datar kaunan di Padang kona mandatarlah kaunan di Padangko mandang kato rupo itu ndak tanggung sanang hati doris yo sanang bana dalam hati kalau iyo pak sabantu itu kok tibo hari barisu awak pai ka dosen unan di Padangko boleh mandang hatar pak Hola ambo di sinan
sedang inyo sabantu itu adono hari itu tinggalan sedang cuy itu menyabui pendaftaran kaunan di kota Padang mambil bidang kedokteran to tinggalan badan si Doris cukui jo apa dengan ete to japui badan diri nopi sarato ayah jo mandenyo iyolah mama dari Doris. Oh iyalah mamanya dari Doris tumpak di badan nopi tadi lah tamat lo dari SMA wakato kewake mande serato ayah sekalian no mande serato ayah. Olah tamat lo awak sekolah tamat SMP awak ala kini lah tamat dari SMA ijazah lah ditangani ko malapor jo ijazah kamanyo awak ke sekolah kamanyo kato badana anak pa kama de ayah nak ketujuh kama di mande nak kaelo mandanga ketocu itu baru menjawi badan ayah baru menjawi badan mande onde nak kanduang nopina kok dapet kandak badan ayah kok dapet pinta badan mande lulus ndak lulus saya ndak jali tamawa itu keto badan inyo. Dek lah tamat nak dari SMA ko ayah iko bantu nyomat to buto sebantu iko ko dapet kandak badan ayah masuklah nak ke kota Padang. Oh masuklah nak badan kuliah masuk kaunan kota Padang ambil lah bidang kedoktoran kok lay selamat jadi doktor abean matona. Oh badan ayah nak ba itu kato ayah inyo mandanga kato rupo itu sinan manjawi badannya tumayo badan nopi kalau coy itu kato ayah. Oh duo jo mandi badan ambo biarlah awak mendatar ke kota Padang masuk kaunan kota Padang mambil bidang kedoktoran ya. Ambil bidang ya kedoktoran ba itu bana katoinyo tapi samantang nak kok ba itu karena dari Solo ke Padang itu jalan sangat jauh tentunya kosan ayah di sini dangan-dangan kakak badan nopi nak. Honang kamanakan dari ayah nambah namo si Buyong Doris kok dapet kanda hati ayah solat mama codo asalase solat ayah badong abatamu juola jo si Doris nang kamanakan ho dari ayah na ba itu kato ayah inyo Tuhan. Ba itu kato ayah inyo ndak tawa dosa nang dalam hati sanang banati badannya tu mau pianopi. Kalau iyo ya sarupo itu kok tibo minggu cie lain nopi barangke ke kota Padang mendatar kaunan ya. Hola kota la Padang
Indak to bilang do lamo bana tinggani nyo sedang cuy itu sedang juaya jo mandenyo tinggan badan upi nopi to bilang badan si Doris sedang jo apa ate rumah tuane oh sedang jo apa ati rumah lakatonyo tuma badan Doris baniat di dalam hati batamu juola di abang jo nopi batamu juola nopi jo abang kok lainyo ado nopi oh duit laju no pie indak disiko do de palamo abiari sari tu abiari baganti hari abiari mengganti pakan mendatar kaunannya tuma di kota Padang satu batamunyo jo dosen madiunan tu lawat tamu jo dosen nanado di Unan Padang dicalik badan diri Doris lah ditarimonyo berkuliah dek nilai ndak naranda bahasa banyak nyo kuasa ayo Tuhan malah diterima paknyo kuliah sinan yo di Unan kota Padang mambil bidang kedoktoran dosen banyak tahu de inyo dosen banyak suko ka Doris di malo dosen dak kasuko di malo dosen dak kasayang cuy ko hebat buyong Doris bahasa banyak nyo kuasai bahasa Inggris santiang bana bahasa Belanda wa itu juo bahasa Jepang pandai juo bahasa Cina santiang juo wa itu bana buyong Doris kok dapet kandak badan awak kok iko jadi minantu alangkah bangga badan awak malang kesanang nyoa badan awak ba itu kato dosen banyak kok tando adola banak padusia tamat pajako lagi kuliah wa namu batanyo kaya zaman dema namu malamar pajako mawa itu kato dosen nanado tumpak di badan buyang Doris alala mulai bakuliah mulai badannya bakuliah sedang kuliah di Unan Padang mambil bidang kedoktoran ba itu bana badan ninyo mandak guno doto bilang lamo nani nyopai kuliah tentu nyopai pakai onda jonda nyopai kuliah onda do di balian apa ala kasanang badan dong risma malang kesanang nyoa badan Doris ba itu bana badani nyoa biari baganti hari biari baganti pakan to tinggan badan si Doris to japui pulo anak mama nambah namo si opi nopi
tumpak di nopi anak mama lai juonyo batarimo inyo kuliah masuk kaunan kota Padang ambil bidang kadotoran ambil bidang kadotoran tapi tampeknya indak sama jam masuk berbeda-beda. Ba itu badan nopi alun batamu nyodojo sidoris lundape adojo doris nyotatap sadang bakuli nyotan tak sadang nyoba kuliah tumpak di badan diri dayat nani nyokai mak kuliah juo ndak lama sedang berkuliah anggaran ada 6 bulan ke masuk ke 7 bulan kuliah di Unan kota Padang tuan oh tinggan sadang cuy itu to tinggan badan si Doris to cali mama badan inyo saja anak menatap di Padang kuliahnya di Unmatumanyo di Madiunan Padang sadang kuliah bantu itu tentu ndak bisa balik hari kosinyo di kota Padang inyo ayah. Oh entong menangi oh menangi nyo siang yo malam yo lah bapak dari nopi oh menangi siang yo malam kok badan bertambah kurus tadagak bana di sidong ngoris mata dagak bananyo di sidoris ba itu badan dirinya indak to bilang lamo bana ndak paralu loto etong lamo mama manangi juo awak tadagaknya dikamanakan tapi ba mangaban tapi kamanga badan awak tampe si Doris indak tangau matampe si Doris nyo indak tahu ba itu bana badaninyo ndak paralu dietong lamo tinggan badan diri mama to japui badan buyong Doris ado anggaran setahun nyoba kuliah latibo panggilan dari dosen mansoinyo taupor keluar negari pendidikan mahasiswa kanamonyo
tambahan tuma dari pemerintah tau porinyo kabelanda dek karano pandai bahasa balangan doma Macie kampusnyo di Unan Padang sorang nantasa mata cabwinyo kabalando iola badan buyong Doris ba itu bana badaninyo de ala barangke nyo kabalanda ala barangke la badan Doris ba itu kalau kok dipandang diminta izin lah bake bapak sarato mande sekalian nyo agi izin de apa iola ete nama bean Nana jo ete basanang hati anaknya tak kirim kabalangan doma Indak to bilang lamo bana sadang inyo tau por kabalanda sadang di hati pesawat yo indah di pesawat di palamo sampai ke tampe tujuannya kapan didikan badaninyo tantu di sinan kabaraja dek pandai bahasa balangan damai Madek pandai bahasa Belanda sedang di sinan juo badaninyo abiari baganti hari abiarinyo baganti pakan abi pakan baganti bulan sabulan jo 2 bulan 3 bulan di negari Balando bawa por balik ke Padang lati bolo lia inyo di Padang la kuliah lo Doris balik iyo di Unan kota Padang di Unan kota Padang nan dosen betambah sayang nyo sambui elo tiba Unan onan dosen betambah sayang dosen banyak kabake si buyung Doris kabake si boyong Doris di malo dosen dak kasanang satu-satunya cie kampus cuman Doris nam bisa ke daerah Belanda ba itu bana kok dipandang yo indah to bilang lamo bana abi hari baganti hari abi hari baganti pakan osapakan jodoh pakan nyolai jo bakuliah utak namu pikiran lanjut yo dosen bisa yang kasih Doris Tuhan
tumpak di anaknya mama inyo nambah namo inyo siopik nopinyo lai kuliah ju. Oh sadang inyo kuliah ju selesai balik kuliah pulang ke kos badan inyo bercerita jo kawan-kawan adolah di nopi anak lang rana Banda Bue aslinya orang Banda Bue di daerah Kota Padangko. Yo hebat utak na muda tu, yo hebat utak abang tu. Kakak leting di badan awak taopor inyo baraja keluar daerah nyo taopor keluar negari. Ba itu inyo dapet sentunan. Oh baru babalik di Belanda. Memang yo hebat na muda tu. Bahasa banyak nyo kuasai. Bahasa Belanda inyo pandai. Bahasa Cina inyo tahu. Oh bahasa Jepang pandai juo. Santiang juo bahasa kulit putih. Mangko sampai nyo ke Belanda. Mandanga katoco itu tasiro darah dadonopi. Honan santiang bahasa nambah sabui tekana doris pak bakoinyo Tuhan. Otakana doris bakoinyo ba itu kalau dipandangi tapi nyo bukan orang Solo tapi tasabui orang Banda Bue Kota Padang. Mangko indak nyotanyo bana tapi ndak mungkin Bang Doris do bakuliahnya di Unan Padang joa badannya ke kuliah sialo orang membiayai nyotau siema hola dari la rumah